Astarté, mère inépuisable, incorruptible, créatrice, née la première, engendrée par toi-même, conçue de toi-même, issue de toi seul et qui te réjouit en toi. Astarté, ô perpétuellement fécondée, ô vierge et nourrice de tout, chaste et lascive, pure et jouissante, ineffable, nocturne, douce, respiratrice du feu, écume de la mer. Toi qui accordes en secret la grâce, toi qui unis, toi qui aimes, toi qui saisis d'un furieux désir les races multipliées des bêtes sauvages et joins les sexes dans les forêts. Ô Astarté irrésistible, entends-moi, prends-moi, possède-moi, ô lune. Et 13 fois chaque année arrache à mes entrailles la libation de mon sang. Hymne à la nuit. Les masses noires des arbres ne bougent pas plus que des montagnes. Les étoiles emplissent un ciel immense. Un air chaud comme un souffle humain caresse mes yeux et mes joues. Ô nuit qui enfanta les dieux, comme tu es douce sur mes lèvres, comme tu es chaude dans mes cheveux, comme tu entres en moi ce soir, et comme je me sens grosse de tout ton printemps. Les fleurs qui vont fleurir vont toutes naître de moi. Le vent qui respire est mon haleine. Le parfum qui passe est mon désir. Toutes les étoiles sont dans mes yeux. Ta voix, est-ce le bruit de la mer? Est-ce le silence de la plaine? Ta voix, je ne la comprends pas, mais elle me jette la tête aux pieds et mes larmes me lavent mes deux mains. Les Ménades. À travers les forêts qui dominent la mer, les Ménades se sont ruées, mascalées, au sein fougueux, hurlantes, brandissaient le phalos, caisses de bois, de sycomores et barbouillées de vermillon. Toutes, sous le basaris, les couronnes de pampres, couraient, criaient et sautaient, les crotales claquaient dans les mains, et les tirses crevaient la peau des tympanons retentissants. Chevelure mouillée, jambes agiles, seins rougis bousculés, sueur des joues, écume des lèvres, ô Dionysos, elle t'offrait en retour l'ardeur que tu jetais en elle. Et le vent de la mer relevant vers le ciel les cheveux roux de Héliocomis, les tordait comme une flamme furieuse sur une torche de blanche cire. La mer de Kyprie. Sur le plus haut promontoire, je me suis couché en avant. La mer était noire comme un champ de violettes. La voie lactée ruisselait de la grande mamelle divine. 1000 ménades autour de moi dormaient dans les fleurs déchirées. Les longues herbes se mêlaient aux chevelures. Et voici que le soleil naquit dans l'eau orientale. C'étaient les mêmes flots et le même rivage qui virent un jour apparaître le corps blanc d'Aphrodite. Je cachai tout à coup mes yeux dans mes mains, car j'avais vu trembler sur l'eau 1000 petites lèvres de lumière. Le sexe pur, le sourire de Kyprie, Philoméides.
Les prêtresses de l'Astarté. Les prêtresses de l'Astarté font l'amour au lever de la lune, puis elles se relèvent et se baignent dans un bassin vaste aux margelles d'argent. De leurs doigts recourbés, elles peignent leurs chevelures, et leurs mains teintes de pourpre, mêlées à leurs boucles noires, semblent des branches de corail dans une mer sombre et flottante. Elles ne s'épilent jamais, pour que le triangle de la déesse marque leur ventre comme un temple, mais elles se teignent au pinceau et se parfument profondément. Les prêtresses de l'Astarté font l'amour au coucher de la lune, et dans une salle de tapis où brûle une haute lampe d'or, elles se couchent au hasard. Les mystères. Dans l'enceinte 3 fois mystérieuse, où les hommes ne pénètrent pas, nous t'avons fêté, Astarté de la nuit, mère du monde, fontaine de la vie des dieux. J'en révélerai quelque chose, mais pas plus qu'il n'est permis. Autour du phallos couronné, 120 femmes se balançaient en criant. Les initiés étaient en habit d'homme, les autres en tunique fendue. Les fumées des parfums, les fumées des torches flottaient entre nous comme des nuées. Je pleurais à larmes brûlantes. Toutes au pied de la Borbéia, nous nous sommes jetés sur le dos. Enfin, quand l'acte religieux fut consommé, et quand, dans le triangle unique, on eut plongé le phallos pourpré, alors le mystère commença. Mais je n'en dirai pas davantage. Les courtisanes égyptiennes. Je suis allé avec plan gauche les courtisanes égyptiennes, tout en haut de la vieille ville. Elles ont des amphores de terre, des plateaux de cuivre et des nattes jaunes où elles s'accroupissent sans effort. Leurs chambres sont silencieuses, sans angles et sans encoignure, tant les couches successives de chaux bleus ont émoussé les chapiteaux et arrondi le pied des murs. Elles se tiennent immobiles, les mains posées sur les genoux. Quand elle offre la bouillie, elles murmurent « Bonheur !» Et quand on les remercie, elles disent « Grâce à toi !» Elles comprennent le Hélène et feignent de le parler mal pour se rire de nous dans leur langue, mais nous, dent pour dent, nous parlons lydien et elles s'inquiètent tout à coup. Je chante ma chair et ma vie. Certes, je ne chanterai pas les amantes célèbres. Si elles ne sont plus, pourquoi en parler? Ne suis-je pas semblable à elles? N'ai-je pas trop de songer à moi-même? Je t'oublierai, Pasiphae, bien que ta passion fût extrême. Je ne te louerai pas, Syrinx ni toi, Byblis ni toi, par la déesse entre toutes choisies, Hélène aux bras blancs. Si quelqu'un souffrit, je ne le sens qu'à peine. Si quelqu'un aima, j'aime davantage. Je chante ma chair et ma vie, et non pas l'ombre stérile des amoureux enterrés. Reste couché, ô mon corps, selon ta mission voluptueuse. Savoir la jouissance quotidienne et les passions sans lendemain. Ne laisse pas une joie inconnue au regret du jour de ta mort.
Les parfums. Je me parfumerai toute la peau pour attirer les amants. Sur mes belles jambes, dans un bassin d'argent, je verserai du nard, de Tarso et du métopion d'Égypte. Sous mes bras, de la menthe crépue, sur mes cils et sur mes yeux, de la marjolaine de Cos. Esclave, défais ma chevelure et emplis-la de fumée d'encens. Voici le inanté des montagnes de Chypre. Je la ferai couler entre mes seins. La liqueur de rose qui vient de Phasilie s'embaumera ma nuque et mes joues. Et maintenant, répand sur mes reins le baccari irrésistible. Il vaut mieux, pour une courtisane, connaître les parfums de Lydie que les mœurs de Péloponnèse. Conversation. Bonjour. Bonjour aussi. Tu es bien pressé. Peut-être moins que tu ne penses. Tu es une jolie fille. Peut-être plus que tu ne crois. Quel est ton nom charmant? Je ne dis pas cela si vite. Tu as quelqu'un ce soir. Toujours celui qui m'aime. Et comment l'aimes-tu? Comme il veut. Soupons ensemble, si tu le désires. Mais que donnes-tu? Ceci, 5 drachmes, c'est pour mon esclave. Et pour moi, dis toi-même, 100. Où demeures-tu? Dans cette maison bleue. À quelle heure veux-tu que je t'envoie chercher? Tout de suite, si tu veux. Tout de suite? Va devant. La robe déchirée. Voilà. Par les 2 déesses, qui est l'insolent qui a mis le pied sur ma robe? C'est un amoureux. C'est un sot. J'ai été maladroit, pardonne-moi. L'imbécile, ma robe jaune est toute déchirée par derrière. Et si je marche ainsi dans la rue, on va me prendre pour une fille pauvre qui sert le Kypre inverse. Ne t'arrêteras-tu pas? Je crois qu'il me parle encore. Mais quitteras-tu ainsi fâché? Tu ne réponds pas? Hélas, je n'ose plus parler. Il faut bien que je rentre chez moi pour changer de robe. Et je n'ai pu te suivre. Qui est ton père? C'est le riche armateur Nikias. Tu as de beaux yeux. Je te pardonne. Les bijoux. Un diadème d'or ajouré couronne mon front étroit et blanc. 5 chaînettes d'or qui font le tour de mes joues et de mon menton se suspendent aux cheveux par 2 larges agrafes. Sur mes bras qu'envirait iris, 13 bracelets d'argent s'étagent. Qu'ils sont lourds, mais ce sont des armes. Et je sais une ennemie qui en a souffert. Je suis vraiment toute couverte d'or. Mes seins sont cuirassés de 2 pectoraux d'or. Les images des dieux ne sont pas aussi riches que je le suis. Et je porte sur ma robe épaisse une ceinture lamée d'argent. Tu pourras y lire ce vers. Aime-moi éternellement. Mais ne sois pas affligé si je te trompe 3 fois par jour.
l'indifférent. Dès qu'il est entré dans ma chambre, quel qu'il soit, cela importe-t-il? Va, dis-je à l'esclave, quel bel homme, et qu'une courtisane est heureuse. Je le déclare Adonis, Arès ou Héraclès, selon son visage, ou le vieillard des mers, si ses cheveux sont de pâle argent. Mais alors, quel dédain pour la jeunesse légère. Ah, fais-je, si je n'avais pas demain à payer mon fleuriste et mon orfèvre, comme j'aimerais à te dire, je ne veux pas de ton or, je suis ta servante passionnée. Puis, quand il a refermé ses bras sous mes épaules, je vois un batelier du port passer comme une image divine sur le ciel étoilé de mes paupières transparentes. L'eau pure du bassin. Eau pure du bassin, miroir immobile, dis-moi ma beauté. Ô Bilitis, ou qui que tu sois, Tétis peut-être, ou Amphitrité, tu es belle, sache-le. Ton visage se penche sous ta chevelure épaisse, gonflée de fleurs et de parfums. Tes paupières molles s'ouvrent à peine et tes flancs sont las des mouvements de l'amour. Ton corps fatigué du poids de tes seins porte les marques fines de l'ongle et les taches bleues du baiser. Tes bras sont régis par l'étreinte. Chaque ligne de ta peau fut aimée. Au clair du bassin, ta fraîcheur repose. Reçois-moi, qui suis lasse en effet. Emporte le phare de mes joues et la sueur de mon ventre, le souvenir de la nuit. Volupté. Sur une terrasse blanche, la nuit, ils nous laissèrent évanouis dans les roses. La sueur chaude coulait comme des larmes de nos aisselles sur nos seins. Une volupté accablante empourprait nos têtes renversées. 4 colombes captives, baignées dans 4 parfums, voletèrent au-dessus de nous en silence. De leurs ailes, sur les femmes nues, ruisselaient des gouttes de senteur. Je fus inondé d'essence d'iris. Oh, lassitude! Je reposai ma joue sur le ventre d'une jeune fille qui s'enveloppa de fraîcheur avec ma chevelure humide. L'odeur de sa peau safranée enivrait ma bouche ouverte. Elle ferma sa cuisse sur ma nuque. Je dormis, mais un rêve épuisant m'éveilla. Lynx, oiseau des désirs nocturnes, chantait éperdument au loin. Je toussais avec un frisson. Un bras languissant comme une fleur s'élevait peu à peu vers la lune, dans l'air. L'hôtellerie. Hôtelier, nous sommes 4. Donne-nous une chambre et 2 lits. Il est trop tard maintenant pour rentrer à la ville et la pluie a crevé la route. Apporte une corbeille de figues, du fromage et du vin noir. Mais ôte d'abord mes sandales et lave-moi les pieds, car la boue me chatouille. Tu fais rapporter dans la chambre 2 bassins avec de l'eau, une lampe pleine, un cratère et des kylix. Tu secoueras les couvertures et tu battras les coussins. Mais que les lits soient de bon érable et que les planches soient muettes. Demain, tu ne nous réveilleras pas.
la domesticité. 4 esclaves gardent ma maison, des traces robustes à ma porte, un Sicilien à ma cuisine et une Phrygienne docile et muette pour le service de mon lit. Les 2 traces sont de beaux hommes. Ils ont un bâton à la main pour chasser les amants pauvres et un marteau pour clouer sur le mur les couronnes que l'on m'envoie. Le Silicien est un cuisinier rare. Je l'ai payé 12 000. Aucun autre ne sait comme lui préparer des croquettes frites et des gâteaux de coquelicots. La Phrygienne me baigne, me coiffe et m'épile. Elle dort le matin dans ma chambre et pendant 3 nuits, chaque mois, elle me remplace près de mes amants. Le triomphe de Bilitis. Les processionneurs m'ont porté en triomphe, moi, Bilitis, toute nue sur un char en coquille où des esclaves, pendant la nuit, avaient effeuillé 10 000 roses. J'étais couché, les mains sous la nuque. Mes pieds seuls étaient vêtus d'or, et mon corps s'allongeait mollement sur le lit de mes cheveux tièdes mêlés aux pétales frais. 12 enfants, les épaules ailées, me servaient comme une déesse. Les uns tenaient un parasol, les autres me mouillaient de parfum, ou brûlaient de l'encens à la proue. Et autour de moi, j'entendais bruire la rumeur ardente de la foule, tandis que l'haleine des désirs flottait sur ma nudité, dans les brumes bleues des aromates. À ces seins, chair en fleurs, ô mes seins, que vous êtes riches de volupté, mes seins dans mes mains, que vous avez de mollesse et de moelleuses chaleurs et de jeunes parfums. Jadis, vous étiez glacés comme une poitrine de statue et dure comme d'insensible marbre. Depuis que vous fléchissez, je vous chéris davantage, vous qui fûtes aimés. Votre forme lisse et renflée est l'honneur de mon torse brun. Soit que je vous emprisonne sous la résille d'or, soit que je vous délivre tout nu, vous me précédez de votre splendeur. Soyez donc heureux cette nuit. Si mes doigts en font des caresses, vous seul le saurez jusqu'à demain matin. Car, cette nuit, Bilitis a payé Bilitis. Mitsuri. Mitsuri, petite ordure, ne pleure plus. Tu es mon ami. Si ces femmes t'insultent encore, c'est moi qui leur répondrai. Viens sous mon bras et sèche tes yeux. Ouais, je sais que tu es une horrible enfant et que ta mère t'a pris de bonheur à faire preuve de tous les courages. Mais tu es jeune et c'est pourquoi tu ne peux rien faire qui ne soit charmant. La bouche d'une fille de 15 ans reste pure malgré tout. Les lèvres d'une femme chenue, même vierge, sont dégradées, car le sol opprobre est de vieillir et nous ne sommes flétris que par l'aride. Mitsuri, j'aime tes yeux francs, ton nom est pudique et hardi, ta voix rieuse et ton corps léger. Viens avec moi, tu seras mon aide, et quand nous sortirons ensemble, les femmes te diront « Salut ». Le bain. Enfant,
Garde bien la porte et ne laisse pas entrer les passants. Car moi et 6 filles, au beau bras, nous nous baignons secrètement dans les eaux tièdes du bassin. Nous ne voulons que rire et nager. Laisse les amants dans la rue. Nous tremperons nos jambes dans l'eau et, assis sur le bord du marbre, nous jouerons aux osselets. Nous jouerons aussi à la balle. Ne laisse pas entrer les amants. Nos chevelures sont trop mouillées. Nos gorges ont la chair de poule et le bout de nos doigts se ride. D'ailleurs, il s'en repentirait, celui qui nous surprendrait nus. L'élitis n'est pas Athéna, mais elle ne se montre qu'à ses heures et châtie les yeux trop ardents. Ô Dieu de bois, ô vénérable Priapos, Dieu de bois que j'ai fait sceller dans le marbre du bord de mes bains, ce n'est pas sans raison, gardien des vergers, que tu veilles ici sur des courtisanes. Dieu, nous ne t'avons pas acheté pour te sacrifier nos virginités. Nul ne peut donner ce qu'il n'a plus, et les zélatrices de Pallas ne courent pas les rues d'Amathonte. Non, tu veillais autrefois sur les chevelures des arbres, sur les fleurs bien arrosées, sur les fruits lourds et savoureux. C'est pourquoi nous t'avons choisi. Garde aujourd'hui nos têtes blondes, les pavots ouverts de nos lèvres et les violettes de nos yeux. Garde les fruits durs de nos seins et donne-nous des amants qui te ressemblent. La danseuse au cratal. Tu attaches à tes mains légères tes cratals retentissants. Mi-Dion, ma chérie, et à peine nu hors de la robe, tu étires tes membres nerveux. Que tu es jolie, les bras en l'air, les reins arqués, les seins rouges. Tu commences. Tes pieds l'un devant l'autre se posent, hésitent et glissent mollement. Ton corps se plie comme une écharpe. Tu caresses ta peau qui frissonne, et la volupté inonde tes longs yeux évanouis. Tout à coup, tu claques des cratales. Cambre-toi sur les pieds dressés, secoue les reins, lance les jambes et que tes mains pleines de fracas appellent tous les désirs en bande autour de ton corps tournoyant. Nous applaudissons à grands cris, soit que, souriant sur l'épaule, tu agites d'un frémissement ta croupe convulsive et musclée, soit que tu ondules presque étendu au rythme de tes souvenirs. La joueuse de flûte, Mélixo, les jambes serrées, le corps penché, les bras en avant, tu glisses ta double flûte légère entre tes lèvres mouillées de vin, et tu joues au-dessus de la couche où Téléas mettrait encore. Ne suis-je pas bien imprudente, moi qui loue une aussi jeune fille pour distraire mes heures laborieuses, moi qui la montre un signe au regard curieux de mes amants? Ne suis-je pas inconsidéré? Non, Mélixo, petite musicienne, tu es une honnête amie. Hier, tu ne m'as pas refusé de changer la flûte pour une autre, quand je désespérais d'accomplir un amour plein de difficultés. Mais tu es sûr, car je sais bien à quoi tu penses. Tu attends la fin de cette nuit excessive qui t'anime cruellement en vain et au premier matin, tu courras dans la rue,
avec ton seul ami Psylos, vers ton petit matelas défoncé. La ceinture chaude. Tu crois que tu ne m'aimes plus, Téléas. Et depuis un mois, tu passes tes nuits à table, comme si les fruits, les vins, les miels pouvaient te faire oublier ma bouche. Tu crois que tu ne m'aimes plus, pauvre fou. Disant cela, j'ai dénoué ma ceinture en moiteur et je l'ai roulée autour de sa tête. Elle était toute chaude encore de la chaleur de mon ventre. Le parfum de ma peau sortait de ses mailles fines. Il la respira longuement, les yeux fermés. Puis je sentis qu'il revenait à moi, et je vis même très clairement ses désirs réveillés qu'il ne me cachait point. Mais, par ruse, je suis résisté. Non, mon ami, ce soir, les hippos me possèdent. Adieu. Et j'ajoutai en m'enfuyant, ô gourmand de fruits et de légumes, le petit jardin de Bilitis n'a qu'une figue, mais elle est bonne. À un mari heureux, je t'envie, Agoracritès, d'avoir une femme aussi zélée. C'est elle-même qui soigne les tables. Et le matin, au lieu de faire l'amour, elle donne à boire aux bestiaux. Tu t'en réjouis? Que d'autres, dis-tu, ne songent qu'aux voluptés basses, veillent la nuit, dorment le jour et demandent encore à l'adultère une société criminelle. Ouais, ta femme travaille à l'étable. On dit même qu'elle a mille tendresses pour le plus jeune de tes ânes. C'est un bel animal. Il a une touffe noire sur les yeux. On dit qu'elle joue entre ses pattes, sous son ventre gris et doux. Mais ceux qui disent cela sont des médisants. Si ton âne lui plaît, Agoracritès, c'est que son regard sans doute lui rappelle le tien. Un égaré. L'amour des femmes est le plus beau de tous ceux que les mortels éprouvent. Et tu penserais ainsi, Cléon, si tu avais l'âme vraiment voluptueuse. Mais tu ne rêves que vanité. Tu perds tes nuits à chérir les éphèbes qui nous méconnaissent. Regarde-les donc, qu'ils sont laids. Compare leurs têtes rondes aux chevelures immenses. Cherche nos seins blancs sur leur poitrine. À côté de leurs flancs étroits, considère nos hanches luxuriantes, large couche creusée par l'amant. Dis enfin quelle lèvre humaine, sinon celle qu'il voudrait avoir, élabore les voluptés. Tu es malade, ô Cléon, mais une femme te peut guérir. Va chez la jeune Satyra, la fille de ma voisine Gorgo. Sa croupe est une rose au soleil, et elle ne te refusera pas le plaisir qu'elle-même préfère. Thérapeutique. Oh, Asclépios, sois-moi propice,
Au Dieu de la santé divine, le jour, l'éternelle nuit noire menacera mes yeux effrayés, car le poison de ma beauté un jour a servi de remède. On m'avait mandé en costume dans la chambre d'un jeune homme que les femmes ne tentaient point. Des caleçons crevés se collaient à mes cuisses, et mes seins jaillissaient nus d'une brassière brodée d'or. J'ai dansé selon le rite au son des crotales, les 12 désirs d'Aphrodité. Et voici que la mort est entrée en lui tout à coup, et sur le lit de sa virginité, j'ai recommencé toute la danse. Tu sais te faire aimer, disait-il, mais tu n'en es pas aimé. Que faut-il faire pour que tu m'aimes? Je le regardai plus loin que les yeux, je lui dis avec lenteur, t'imaginais que tu es femme. La commande. Vieille, écoute-moi. Je donne un festin dans 3 jours. Il me faut un divertissement. Tu me loueras toutes les filles. Combien en as-tu et que savent-elles faire? J'en ai 7. 3 dansent le cordax avec l'écharpe et le phallos. Néphélé aux aisselles lisses mimera l'amour de la colombe entre ses seins couleur de rose. Une chanteuse en péplos brodés chantera des chansons de Rhodes, accompagnée par 2 olétrides qui auront des guirlandes de myrrhe enroulées à leurs jambes brunes. C'est bien, qu'elles soient épilées de frais, lavées et parfumées des pieds à la tête, prêtes à d'autres jeux si on les leur demande. Va donner les ordres. Adieu. La figure de Pasiphae. Dans une débauche que 2 jeunes gens et des courtisanes firent chez moi, où l'amour ruissela comme le vin, Damalis, pour fêter son nom, dansa la figure de Pasiphae. Elle avait fait faire à Kition 2 masques de vaches et de taureaux, pour elle et pour Carmontidès. Elle portait des cornes terribles et une queue véritable à son caleçon de cuir. Les autres femmes menées par moi, tenant des fleurs et des flambeaux, nous tournions sur nous-mêmes avec des cris, et nous caressions Damalis du bout de nos chevelures pendantes. Ces mugissements et nos chants et les danses effrénées ont duré plus que la nuit. La chambre vide est encore chaude. Je regarde mes mains rougies et les cantards de Chios où nagent des roses. La jongleuse. Quand la première aube se mêla aux lueurs affaiblies des flambeaux, je fis entrer dans l'orgie une joueuse de flûte vicieuse et agile, qui tremblait un peu, ayant froid. Louait la petite fille aux paupières bleues, aux cheveux courts, aux seins aigus, vêtue seulement d'une ceinture, d'où pendaient des rubans jaunes et des tiges de riz noir. Louait-la, car elle fut adroite et fit des tours difficiles. Elle jonglait avec des cerceaux, sans rien casser dans la salle, et se glissait au travers comme une sauterelle. Parfois, elle faisait la roue sur les mains, sur les pieds. Ou bien les 2 bras en l'air, les genoux écartés, elle se courbait à la renverse et touchait la terre en riant.
La danse des fleurs. Antis, danseuse de Lydie, a cette voile autour d'elle. Elle déroule le voile jaune. Sa chevelure noire se répand. Le voile rose glisse de sa bouche. Le voile blanc tombé laisse voir ses bras nus. Elle dégage ses petits seins du voile rouge qui se dénoue. Elle abaisse le voile vert de sa croupe jusqu'aux pieds. Elle tire le voile bleu de ses épaules, mais elle presse sur ses pudeurs le dernier voile transparent. Les jeunes gens la supplient. Elle secoue la tête en arrière. Au son des flûtes seulement, elle le déchire un peu, puis tout à fait, et avec les gestes de la danse, elle cueille les fleurs de son corps, en chantant « Où sont mes roses? Où sont mes violettes parfumées? Où sont mes touffes de persil? Voilà mes roses, je vous les donne. Voilà mes violettes, en voulez-vous? Voilà mes beaux persils frisés. » La violence. Non, tu ne me prendras pas de force, n'y compte pas l'empréase. Si tu as entendu dire qu'on a violé Parthénis, sache qu'elle y a mis du sien, car on ne jouit pas de nous sans y être invité. Ah, va de ton mieux, fais des efforts, c'est manqué. Je me défends à peine, cependant. Je n'appellerai pas au secours. Et je ne lutte même pas. Mais je bouge. Pauvre ami, c'est manqué encore. Continue, ce petit jeu m'amuse, d'autant que je suis sûr de vaincre. Encore un essai malheureux, et peut-être tu seras moins disposé à me prouver tes désirs éteints. Bourreau, que fais-tu? Chien, tu me brises les poignets. Et ce genou qui m'éventre. Ah, va maintenant. C'est une belle victoire que de ravir à terre une jeune fille en larmes. Chanson. Le premier me donna un collier de perles qui vaut une ville, avec les palais et les temples, et les trésors et les esclaves. Le second fit pour moi des vers. Il disait que mes cheveux sont noirs comme ceux de la nuit sur la mer, et mes yeux bleus comme ceux du matin. Le troisième était si beau que sa mère ne l'embrassait pas sans rougir. Il mit ses mains sur mes genoux et ses lèvres sur mon pied nu. Toi, tu ne m'as rien dit, tu ne m'as rien donné, car tu es pauvre, et tu n'es pas beau, mais c'est toi que j'aime. Conseil à un amant. Si tu veux être aimé d'une femme, ô jeune ami, quelle qu'elle soit, ne lui dis pas que tu le veux, mais fais qu'elle te voie tous les jours, puis disparaît pour revenir. Si elle t'adresse la parole, sois amoureux sans empressement. Elle viendra d'elle-même à toi. Sache alors la prendre de force le jour où elle entend se donner. Quand tu la recevras dans ton lit, néglige ton propre plaisir. Les mains d'une femme amoureuse sont tremblantes et sans caresse. Dispense-le d'être zélé. Mais toi, ne prends pas de repos. Prolonge les baisers à perte d'haleine. Ne la laisse pas dormir, même si elle t'en prie. Baisse toujours la partie de son corps vers laquelle elle tourne les yeux.
Les amis à dîner. Miroméris et Mascalé, mes amis, venez avec moi, car je n'ai pas d'amant ce soir, et couchés sur des lits de Byzos, nous causerons autour du dîner. Une nuit de repos vous fera du bien. Vous dormirez dans mon lit, même sans phare et mal coiffé. Mettez une simple tunique de laine et laissez vos bijoux au coffre. Nul ne vous fera danser pour admirer vos jambes et les mouvements lourds de vos reins. Nul ne vous demandera les figures sacrées pour juger si vous êtes amoureuse. Et je n'ai pas commandé, pour nous, de joueuses de flûte aux belles bouches, mais de marmites de pois rissolées, des gâteaux au miel, des croquettes frites et ma dernière outre de Chios. Le tombeau d'une jeune courtisane. Ici gît le corps délicat de l'idée, petite colombe, plus joyeuse de toutes les courtisanes, qui plus que de toute autre aima les orgies, les cheveux flottants, les danses molles et les tuniques d'hyacinthe. Plus que tout autre, elle aima les glottismes savoureux, les caresses sur la joue, les jeux que la lampe voit seule et l'amour qui brise les membres. Et maintenant, elle est une petite ombre. Mais avant de la mettre au tombeau, on l'a merveilleusement coiffée et on l'a couchée dans les roses. La pierre même qui la recouvre est tout imprégnée d'essence et de parfum. Terre sacrée, nourrice de tout, accueille doucement la pauvre morte. Endors-la dans tes bras, ô mère, et fais pousser autour de la stèle, non les orties et les ronces, mais les faibles violettes blanches. La petite marchande de roses. Hier, m'a dit Naïs, j'étais sur la place. Une petite fille en loques rouge a passé, portant des roses, devant un groupe de jeunes gens. Et voici ce que j'ai entendu. Achetez-moi quelque chose. Explique-toi, petite, car nous ne sauvons ce que tu vends. Toi, tes roses, ou tout à la fois? Si vous m'achetez toutes mes fleurs, vous aurez la vendeuse pour rien. Et combien veux-tu de tes roses? Il faut 6 oboles à ma mère, ou bien je serai battue comme une chienne. Suis-nous. Tu auras une drachme. Alors je vais chercher ma petite sœur. Cet enfant n'est pas courtisane, Bilitis, nul ne la connaît. Vraiment, n'est-ce pas un scandale? Et tolérons-nous que ces filles viennent salir dans la journée les lits qui nous attendent le soir? La dispute. Ah, par l'Aphrodita, te voilà, tête de sang, pourriture, ampu, stérile, carcan, gauchère, digne de rien, mauvaise truie. N'essaie pas de me fuir, mais approche, et plus près encore. Voyez-moi cette femme de matelot, qui ne sait pas même plisser son vêtement sur l'épaule et qui met de si mauvais fard que le noir de ses sourcils coule sur ses joues en ruisseau d'encre. Tu es phonicienne, que je veux que de ta race. Pour mon père était Hélène. J'ai droit sur tous ceux qui portent le pétase, et même sur les autres, s'il me plaint ici. Ne t'arrête plus dans ma rue, ou je t'enverrai dans l'Hadès faire l'amour avec Charon, et je dirai très justement que la terre te soit légère.
pour que les chiens puissent te déterrer. Mélancolie. Je frissonne. La nuit est fraîche et la forêt toute mouillée. Pourquoi m'as-tu conduite ici? Mon grand lit n'est-il pas plus doux que cette mousse semée de pierre? Ma robe à fleurs aura des taches de verdure. Mes cheveux seront mêlés de brindilles. Mon coude, regarde mon coude, comme il est déjà souillé de terre humide. Autrefois, pourtant, je suivais dans les bois celui. Ah, laisse-moi quelque temps. Je suis triste. Ce soir, laisse-moi sans parler. La main sur les yeux. En vérité, ne peux-tu attendre? Sommes-nous des bêtes brutes pour nous prendre ainsi? Laisse-moi. Tu n'ouvriras ni mes genoux ni mes lèvres. Mes yeux même, peur de pleurer, se ferment. La petite Fagnon. L'étranger, arrête-toi. Regarde qui t'a fait signe. C'est la petite Fagnon de Cosse. Elle mérite que tu la choisisses. Vois, ses cheveux frisent comme du persil. Sa peau est douce comme un duvet d'oiseau. Elle est petite et brune. Elle parle bien. Si tu veux la suivre, elle ne te demandera pas tout l'argent de ton voyage. Non, mais une drachme ou une paire de chaussures. Tu trouveras chez elle un bon lit, des figues fraîches, du lait, du vin et, s'il fait froid, il y aura du feu. Indication. S'il te faut, passant qui t'arrête, des cuisses élancées et des reins nerveux, une gorge dure, des genoux qui étreignent, va chez Plango, c'est mon ami. Si tu cherches une fille rieuse, avec des seins exubérants, la taille délicate, la croupe grasse et les reins creusés, va jusqu'au coin de cette rue, où demeure Spidoro Délice. Mais si les longues heures tranquilles dans les bras d'une courtisane, la peau douce, la chaleur du ventre et l'odeur des cheveux te plaisent, cherche Milto, tu seras content. N'espère pas beaucoup d'amour, mais profite de son expérience. On peut tout demander à une femme quand elle est nue, quand il fait nuit et quand les sandraques sont sur le foyer. Le marchand de femmes. Qui est là? Je suis le marchand de femmes. Ouvre la porte. Sostrata, je te présente deux occasions. Celle-ci d'abord. Approche. Anasyrtolis, et défais-toi. Elle est un peu grosse. C'est une beauté. De plus, elle danse la cordax et elle sait 80 chansons. Tourne-toi. Lève les bras. Montre tes cheveux. Donne le pied, souris. C'est bien. Celle-ci, maintenant, elle est trop jeune. Non pas, elle a eu 12 ans avant hier, et tu ne lui apprendrais plus rien. Ôte ta tunique. Voyons, non, elle est maigre. Je n'en demande qu'une mine, et la première. 2 mines 30. 3 mines les deux? C'est dit.
Entrez là et lavez-vous. Toi, adieu. L'étranger. Étranger, ne va pas plus loin dans la ville. Tu ne trouveras ailleurs que chez moi des filles plus jeunes et plus expertes. Je suis Isostrata, célèbre au-delà de la mer. Vois celle-ci dont les yeux sont verts comme l'eau dans l'herbe. Tu n'en veux pas? Voici d'autres yeux qui sont noirs comme la violette, et une chevelure de 3 coudées. J'ai mis encore. Xanto, ouvre tes cyclas. Étranger, ses seins sont durs comme le coin. Touche-les. Et son beau ventre, tu le vois, porte les 3 plis de Kypris. Je l'ai acheté avec sa sœur. Ce n'est pas d'âge à aimer encore, mais qui la seconde utilement. Parlez de déesses. Tu es de race noble, Phyllis Xanto. Suivez le chevalier. Le souvenir de Mnasidika. Elles dansaient l'une devant l'autre, d'un mouvement rapide et fuyant. Elles semblaient toujours vouloir s'enlacer, et pourtant ne se touchaient point, si ce n'est du bout des lèvres. Quand elles tournaient le dos en dansant, elles se regardaient, la tête sur l'épaule, la sueur brillait sous leurs bras levés, et leurs chevelures fines passaient devant leurs seins. La langueur de leurs yeux, le feu de leurs joues, la gravité de leur visage étaient 3 chansons ardentes. Elles se frôlaient furtivement, elles pillaient leur corps sur les hanches, et tout à coup, elles sont tombées pour achever à terre la danse molle. Souvenir de Mnasidika, c'est alors que tu m'apparus, et tout, hors ta chère image, me fut important. La jeune mère. Ne crois pas, Miroméris, que d'avoir été mère, tu sois moindre en beauté. Voici que ton corps sous la robe a noyé ses formes grêles dans une voluptueuse mollesse. Tes seins sont de vastes fleurs renversées sur ta poitrine, et dont la queue coupée nourrit une sève laiteuse. Ton ventre plus doux défaille sous la main. Et maintenant considère-le, toute petite enfant qui est née du frisson que tu as eu un soir dans les bras d'un passant dont tu ne sais plus le nom. Rêve à sa lointaine destinée. Ses yeux qui s'ouvrent à peine s'allongeront un jour d'une ligne de phare noir. Ils sèmeront aux hommes la douleur ou la joie d'un mouvement de leurs cils. L'inconnu. Il dort. Je ne le connais pas. Il me fait horreur. Pourtant sa bourse est pleine d'or. Il l'a donné à l'esclave, 4 drachmes en entrant. J'espère une mine pour moi-même. Mais j'ai dit à la Phrygienne d'entrer au lit à ma place. Il était ivre et l'a prise pour moi. Je serais plutôt morte dans les supplices que de m'allonger près de cet homme. Hélas, je songe aux prairies de Tauros. J'ai été une petite vierge. Alors j'avais la poitrine légère, et j'étais si folle d'envie amoureuse que je haïssais mes sœurs mariées. Que ne faisais-je pas pour obtenir ce que j'ai refusé cette nuit?
Aujourd'hui mes mamelles se plient, et dans mon cœur trop usé, Eros s'endort de lassitude. La Duprie. Je m'éveille. Est-il donc parti? Il a laissé quelque chose? Non. 2 amphores vides et des fleurs souillées. Tout le tapis est rouge de vin. J'ai dormi, mais je suis encore ivre. Avec qui donc suis-je rentré? Pourtant nous nous sommes couchés. Le lit est même trempé de sueur. Peut-être étaient-ils plusieurs. Le lit est si bouleversé, je ne sais plus. Mais on les a vus. Voilà ma Phrygienne. Elle dort encore en travers de la porte. Je lui donne un coup de pied dans la poitrine et je crie. Chienne, tu ne pouvais pas. Je suis si enroué que je n'ai pu parler. Le dernier amant. Enfant, ne passe pas sans m'avoir aimé. Je suis encore belle dans la nuit. Tu verras combien mon automne est plus chaud que le printemps d'une autre. Ne cherche pas l'amour des vierges. L'amour est un art difficile où les jeunes filles sont peu versées. Je l'ai appris toute ma vie pour le donner à mon dernier amant. Mon dernier amant, ce sera toi, je le sais. Voici ma bouche, pour laquelle un peuple a pâli de désir. Voici mes cheveux, les mêmes cheveux que Psapha la grande a chanté. Je recueillerai en ta faveur tout ce qu'il m'est resté de ma jeunesse perdue. Je brûlerai les souvenirs eux-mêmes. Je te donnerai la flûte de Lycas, la ceinture de Mnasidika. La colombe. Depuis longtemps déjà je suis belle. Le jour vient où je me serai plus femme. Et alors je connaîtrai les souvenirs déchirants, les brûlantes envies solitaires et les larmes dans les mains. Si la vie est un long songe, à quoi bon lui résister? Maintenant, 4 et 5 fois la nuit, je demande les jouissances amoureuses. Et quand mes flancs sont épuisés, je m'endors ou mon corps retombe. Au matin, j'ouvre les paupières et je frissonne dans mes cheveux. Une colombe est sur ma fenêtre. Je lui demande en quel mois nous sommes. Il me dit, c'est le mois où les femmes sont en amour. Ah, quel que soit le mois, la colombe dit vrai qui brise. Et je jette mes 2 bras autour de mon amant, et avec de grands tremblements, je tire jusqu'au pied du lit mes jambes encore engourdies. La pluie au matin. La nuit s'efface. Les étoiles s'éloignent. Voici que les dernières courtisanes sont rentrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ces vers sur le sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux à travers les sentiers entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Ah, que je suis triste et seul ici. Les plus jeunes ne me regardent pas. Les plus âgés m'ont oublié. C'est bien. Ils apprendront mes vers. Et les enfants de leurs enfants. Voilà ce que Ni Myrtalé
ni Thaïs, ni Glykéra ne se diront. Le jour où leurs belles joues seront creuses, ceux qui aimeront après moi chanteront mes strophes ensemble. La mort véritable. Aphrodita, déesse impitoyable, tu as voulu que sur moi aussi la jeunesse heureuse aux beaux cheveux s'évanouisse en quelques jours. Que ne suis-je morte tout à fait? Je me suis regardé dans mon miroir. Je n'ai plus ni sourire ni larmes. Au doux visage qu'aimait Mnasidika, je n'ai pu y croire que tu fus le mien. Se peut-il que tout soit fini? Je n'ai pas encore vécu 5 fois 8 années. Il me semble que je suis né d'hier, et déjà voici qu'il faut dire, on ne m'aimera plus. Toute ma chevelure coupée, je l'ai tordue dans ma ceinture et je te l'offre, caprice éternel. Je ne cesserai pas de t'adorer. Ceci est le dernier vers de la pieuse Bilitis.